marmalas uhur, ai ma na manjalo partongah pamasu-masuon, ai ma na nami taboto-boto nami. Hape naposo ni Tuhanta, ai ma hape pastor sogot. Hubani nasiam sadua, selamat berbahagia. Secara pribadi, secara hape nasiam, keluarga dan pribadi, hutambai mewakili saluhut, asa lam horja nasiam. Das tabi nasida, das hata tonggo tangiang nasida, selamat menempuh hidup baru. Au pe domma hilangan hajabuan, adong podah hubege lae dohot hubo Tuhan mato. Anggo boi songon ai jolma nasiam, jenges tumang. Na laho mandalani rumah tangga, anggo na marbadai nasiam, loja martonggo nasiam. Huahap, anggo berani ma nasiam mandalankon ai, jenges ma rumah tangga. Ise pe jolma anggo na mariboto na marbadai loja martonggo, mungkin banggal masalah ai, mungkin moru do ai jadi. Na paduahon. Aha na idok ni pastorta nangkin, baen nasiam i tongah-tongah ni parrumahtanggaon nasiam, ai ma Tuhan Naibata, ai ma dasarni. Ai ma na paling utama. Lang boi jongjong sada parrumahon, sada hadirion ni jolma, anggo lang adong Debata ibagas dirina. Santabi, lang na manjadi daya. Ai do na hudinan na masa ibagas hagoluhon. Anggo lang adong Kristus manang hatuhanon manang Debata ibagas Tuhan, marongrong ma rumah ai, marongrong ma rumah tangga ai. Ai ma segi rohanina, ai lah dengan nasiam. Lang pala gok hugodahi nasiam. Artini hatangku ai, ingat nasiam hu gereja. Na mangihut. Monggo domma marrumah tangga, marpisah ma i hape haposo nasiam. Artina ibagas sadari on, on ma panorang sejarah na lang boi ilupahon nasiam ibagas hagoluhon nasiam. Na so boi dilupahon hita, na so boi dilupahon. Molo di pardalanan di bagasan parrumahtanggaon, molo adong na hurang na lobi, molo adong na sosok di bagas paruhuran, ilompit tangan martonggo jolo sungkun Tuhan. Unang sungkun tetangga kiri, kiri kanan, barang isungkun na guruna, bangkelana, bapana, omakna. Gabe gajah rumah tangga ai. Lalap ma nang madear. Na palima, na pangihut. Au ra huntangkas do huboto nasiam na dua, ilusonkon nasiam. Au ma paling jolma ise pe naposo roh husian. Unang mabiar nasiam anggo mandalankon rumah tangga manjalo pasu-pasu sian Tuhan. Memang rencana ni Tuhan. Alai husungkun ma nasiam, anggo adong do dos ni roha, dos ni paruhuran parsahapan, ai do na tohor. Anggo adong do horong be nasiam na dua, tupa do hape. Jala ai ma baen nasiam pegangan rumah tangga. Ate na otik pe na sinari, bahat na sinari, sonai ma malo-malo ma kotor. Malompit tanganmu martonggo. Na 1000 pe pansarianmu, lompit tanganmu. Boi manuhor garan, ipasu-pasu Tuhan, jeges. Lang porlu manggoluh marmewah-mewah, alai lang tarida hita i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni huria, i tongah-tongah ni huta, songon i tongah-tongah ni parmarga Sianturi, songon i tongah-tongah ni sijual. Au ma paling jolma na lang marosuh, mangidah jolma na lang masuk hu punguan. Ijai adong do punguan Sianturi. Adong do punguan na marata. Adong do punguan parma. Masuk nasiam. Jadi ma nasiam bapa pakon inang marhitei sadari on, marhitei pasu-pasu ni. Ingat nasiam ma ai, ijai pe hita nolak bahat marbuat-buat. Jadi au ma tumang malas uhur. Bahat suku-suku itu ma kita kandong dak. Age pe kita hau le foto. Malas uhur. Setia tapi saya malas. Oh, saya. Ndang tarida so marhata, lae Sianturi pe ndang tarida so maramal so marida. Ndang tarida. Tunggu ulaon ni dibaen saluhut amangboru nami, ai ma punguan na marata manang amangboru nami sidoli. Malas ma uhur nasiam martonggo hanami haganupan, botomu pakon tulang. Sai ia ma tahun disebut Naibata. Mamasu-masu nasiam, haruhur tonggo nasiam, sepuluh beda. Manambai haganupan ahura. Lompi nasiam, tonggo nasiam. Mandalani rumah tangga. Borat do ibaen, tapi anggo martonggo do jolma, sai adong do dalan ia Tuhan Naibata. Ai ma hatangku, hubani nasiam. Wahab, ai ma hata, sai hatapon, hatapon. Terima kasih. Ya, terima kasih. Terima kasih orang tua nami na martumbai. Inang? Iya. Malas uhur. Orang ni Tuhan. Jadi, kami hubani beda. Terima kasih beda. Ari na lewat, domma gosok hanami, halani nami, parroh nasiam, nami, jadi, sepakat do hanami, haganup tondokmu. Roh hanami ijon, mariahkon horja malas ni uhur, na marhajabuan, panogolan nami, Eda, hanami haganup tondok ulang mangulosi. Jadi, horas pir ma ibaen hanami, tanda ni malas ni uhur nami, songon na mangurupi horjanta sadari on. Na sonaha pe panuntut nami, na sonaha pe pambahen nami ibagas sadari on, malas ma uhurmu, otik lang sihatamu, banggal lang sipujion. Ai ma hata nami hubamu, sehat ma ham, domma tambah hasomanmu Maria. Ai ma homa tonggo nami hubamu. Tarima kasih ma bani dilo-dilomu. Jadi hubani panogolan nami. Malas uhur, domma saut nasiam pasu-pasu Tuhan, marhiteihon pastorta sadari on. Ampilan ni pastor nangkin di gereja sangat-sangat menarik buat keluarga yang baru. Ai ma paruhur nasiam, anggo hamben nami, tondong, tonggo ma hamben nami, ase tongtong rumah tangga nasiam, rumah tangga na iharosuhkon ni Tuhan, songon rumah tangga na pansing na i Nasaret. Nene, panogolan. Bujur-bujur hanima, marorang tua, marsanina tarlobih, marsimatua, ai ma harapan nami tulangmu, pakon natorangmu haganupan. Age ma urupi homa ibaen hanami sadari on, malas uhurmu danang, tonggo nami, ase tongtong keluarga nima, keluarga na iharosuhkon ni Tuhan. Sonai ma, tarima kasih. Adong dope? Nah, jadi nasiam tulang nami sonari. Anggo pada sun podah, boi ma sonari wa, apa tulang, ada nasiam ma. Ah, ya.